Laizalembi Professor Haina Mingthonba Somolwang Thongnana Iba Wari Sigi Ahanba Tangkak Amadi Anisuba Tangkak Miyamda Tahan Jakrabagi Matung Ahum Suba Tangkak Amuk Miyam Yamufamda Pudun Laksari Wari Asi Miyamna Nungsibiduna Support Tawbiyu Page Asibusu Channel Asibusu Like, Comment, Subscribe Tawbiyu Share Tawbiyu Haibasi Yamungi Mafamdagi Miyangi Mafamda Narona Hangatchari Fare Hauzik Ahum Suba Tangkak Haunabagi Tanja Adu Logzari Lemba Itao Miyoiba Haibasi Koise Tamangamde Taibangi Chatnabi Imung Manung Thang Liba Khongthang Taibangi Chatnabini Chatnabini Yeng Liba Midyeng Haifam Khangde Tao Thoiba Makhadi Kamdokholge Tao Makha Tase Warido Khangogdana Mayam Lang Lang Tongnari Mafamduda Thoibana Tao Mayam Langi Kaidongnarajano Lemba As Kaino Khangdeda Ay Asigumba Kari Karamata Ay Thoina Interest Logde Tao Thoibana Ay Kanum Tabu Hangingine Nangonda First semester Tamnakpi Nupi Thoibi Nama Yaropodo Handak Pangthokpa Miss World Contesta Fast I Haine Masak Supajay Nang Haira Hajana Fajay Adu Koselo Danita Lembana As by Nupi Wase Toikaya interest Lateda Lining Basu Sasi the Pau Day Toiba Downloaded the Tao Masaka Dama the Fajay Havani Amta Hajan Sidana Kaino Mina Fawa Mina Fawa Yangnam Dribunupini Mamado India ki politician a Paubini Hai Power Supatana Laimale Lembana As Wari to the Taragaitao Ain Amuka and Amado Tale Toiba Ho Fare Wagamata Inganing Dre Toxeragi Lembana Exam Sukuidre Nang Sularikana Pauitao Mi Mang de Kaijay Aigatinaraga Aina Kaim Habitaba Mani Toiba I would Mayamna Kangnara Wapamni Kaino Adu Abu Kaluneta Wari Kanas Hanari Batanza Haina Kriba Toibi Edu Yarpisama Oplaga Satinama Pairaga Nok Noktuna Wari Sharaga College Get Lom the Tolai Mayam Punamak Toibi Damipam Honda Yengdana Yengdun Lane Lembagi Mamanaba Toibisu Mipam Hongdana Toibi the Yengduna Laibadu Yauri Lemba Itao Aska Adoni Yuni, Sadong Ying, Yam Hainade the Mine Yingdo Nupita Sopa Amale Beto, Hainadeva Toibana, Itao, Asibanga Itao, Miss Contest to the past Avazan, Kari Kupasan Osibo, Ainga Hava Kangogda Tanza, Gari Amakana Togzali, get Alda. Mayamna Toibi, Koilawi, Campus to give Berenda that Leplaga, Adobu Toibi, Wakal Amada, Mondrang Togduna, Yarpis of Salaga, Wari Sana Labuna Tadre. Gari Adusukana Togzalakana Yodore, Kangogda Tobibu Golaga, Nakana Satlawn into it. Toiba, Nakanda Yang Lubada, Lembalemdre. Toiban Toiba Gari Aduna, Lembagi Langjumda, Tadna, Uplagataki. Toibisu, in Torakoda, Hai, Laudana Mamai Letori. Gari Elday, Mamai Tangoraga, Guama Paina Umaga, Mahi Pit Otoga, Makuna Sain Tarami. College Adugi Mayamdo, Chinzandona Lembabu Hugatli. Laijana Tobibu Hugatpi Mayamna Kanano Huzikido, meeting Lamlaga, College Campus, Asuyamna Kanagari Toba, Kanano Huzikido. Mamana Bamana, Haide. Hauzikido special contractor Rajesni, Mapa Minister Oi Haiduna, Asumna Tawase, Karatopona Pavana Kali, Makogi Matawasina, Kanana Sumakobu Taza Bidibani. Toibana, Tao, Nakuche, Lemba, Tao, Kuchi am Nare, Jainase, Kasubudi Tauri data. Toibana, Yare Aikashu Shokti, Pazana, Haida Suyabu, the Kaigunokana, Ilaido, Aiha, Lajana, Het, Kainupinang Haido, Nahakukan Biribasi Nahagna. Tagat ki hadna amuk asaba maida gi haibagum tawribado thoibina masina ki wanate aikhogi ngangna jabani nag yawbirakano kanasu yawbirakano thoibisdi waga ngangwasi yam kaina
siyam kai haiba hoine hoine kai ne mayang wawa hainari thoibana he yu nang ngangi du kana dano ha nang ne hekta ngang ba yaba mira sida ai ama ichau chauna lepinge da thoibina marup amagi ni gaina pambom tingdeba gaidro nakhongdo maru matang thamjaru haibro tanjada da thajalai thaja lakpa ubada mahi mahi laitok tuna chanakre thaja huiche nama pairaga khongai kaino omjana dona tawrido chanaro suti waridi chanaro ko kaino tawrise college ne noi sanabung oino malorabo maya marum sone how khidre da khonda si masigi mi se masimang na masi mayum pan makhang da bajani da masi hoit langno tani amuk onjalakani maya mang da diba kanam lep ngam da bani gyan taw mafam aduda lairamba mayam chatnaki sondana principal paisa do ai soi taw ngamoi Rajesh nahak lamda masina masak khangnaba official contractor ni adu wakhal yaudaba wangang sing engon ngang bigeno aigi wadi Rajesh sir aina haijariba wa si amukta munna khanthabibna chumni soidan loisangani haujik paisa kara darkar oi aduna paisa do yaragadi kairage sign to biu sir principal nahak naduna tawduna mata masuk sangba nahak ki aina college asida thika bidun lakpani handak kisidi loisallo aduga ai pijage haibani hanasu nahakna saramba ka ahum adu amada loisandana haujik fawo leribani masi su loisan biu khangping ping na Rajesh hogolaga phana dang thai Rajesh sir bebar kaiba ai thabak tongning de aina kayo hairabadi kaige da manatra ha haina lawi nakandagi chakri ma pairaga thaja sor chingaga changi aduga principal nakanda phamni Rajesh thajagi maithong ubada matin kut yolaga hi second b hek ubuda pakhangi thamoi ka se pethaki he kari lamdagi no naming dom ta hayu dana thajana yam kakna principal da lal hayu aduga I haijage Rajesh na magi nakanda leiba sing do yengnaga ha mathana noi aduga kari aina principal ka kanau pet pass de lal haiga doriba thajana chakri chak maning da kaukhoki aduga hawali hoit ngasai degi tagin tabani nangangi do kana dana ha napa na mana minister oire na mafam sengla bamfam asida mahilo sang asida nahangna damai ngangba yabra ha Rajesh hai amuka su hai nupi masa nahakna phone ga do yamna kakna nganganu ko se adu sokuri se hayu se kanu matamda party tawsige amta hayu se party masa matang tawse hayu se thaja mami to ngangsal lai principal yare thaja lepo Rajesh se kada na mi loina ma geng le ai sign tawrage na ke do ai na ko ge na tawse ai khajikti nuaiti Rajesh adum na ngasai na haina ba yarabadi phaidana oja principal nungsibo se sida sign tawro principal che do pairaga sign tawge haiduna che do paige tawbaga thajana che do sat mulaga mamai mapada zre sagaiduna Rajesh ki mamai langsali Rajesh hera adi yoridina mamai do kupan thage aduna thajigi thangalakbaga thajigi mamai yorokpada taphai thaja nangi se college campus da laaga yamna phawgi wani ne ha yamna phawgi wane ba nupi angang ni kidana hanjakini gaina khalli bai badra na ke ha warisi parakumatamda soikibalan kiba hairo dabana haikiba aduga haige dabana hayogdaba kaya ama yawba taragasu tabireba khwai puna mangna adumak ngakpigani